Í fréttum fjölmiðla síðustu árin hefur mikið verið fjallað útrásina og forkólum viðskiptalífsins hefur verið hampað og þeir verð launaðir fyrir afrek sín í viðskiptum. Skulum rifja upp nokkrar af þessum fréttum af viðskipta útrásinni miklu. Forstjóri Kauphallar Íslands fullyrðir að útrás Íslendinga sé ekki bóla sem muni springa. Hann segir engan galdur á bakvið útrásina. Hún byggist á mikilli vinnusemi og viðskiptaviti íslenskra fjárfesta. There is no magic, no mystery behind this. It's just hard work and conventional business. Íslenski kaupsýslumenn auk forseta Íslands sittu í dag danska starfsbræður sína í Kaupmannahöfn og freistuðu þess að útskýra hvað lægi að baki stór erldum íslenskum umsvifum í Danmörku. Að menn eru fullir eftirvæningar og finnst spennandi að sjá hvað íslensku fyrirtækin eru að gera því að þeir sjá það líka sem fordæmi sem Danir geta fyllt sjálfur. Stærstu viðskiptabankarnir skiluðu methagnaði í fyrra sem dygði til að reka íslenska ríkið í hálft ár. Methagnaður hjá öllum. Hjá Glitni tvöfaldaðist hagnaðurinn milli ára og Kaupþing greiddi meira en nokkurt annað íslenskt fyrirtæki hefur gert. Bankarnir eru orðnir svo stór stærð í íslensku efnahagslífi að hagnaður þeirra helmingurinn af því sem það kostaði að reka íslenska ríkið í fyrra. Og það fagnaðarefni vegna þess að það skapar ávinning fyrir eigendur þeirra og fyrir starfsmennina. Bankarnir eru orðnir held ég stærstu skattgreiðendur í landinu og þetta væri mikil skammsýni eins og sumir hafa nú talað að reyna að rekja þá úr landi. Íslenskir kaupsýslumenn sem hafa fjárfest í Danmörku taka mikla áhættu að mati greiningardeildar Danske Bank. Í rauninni finnum fyrir því að við erum mjög velkomin í Danmörku þrátt fyrir það að það séu ákveðnir blaðamenn sem skrifa neikvætt Íslendinga. Þá í grunninn finnum við fyrir góðum móttökum hjá velflestum sem við erum í samskiptum við. Sum blaðanna gengur svo langt að líkja íslenskum efnahag við spilaborg að hrunni komna. Hókus pókus, sagði blaðamaður á berlínske, það margt við íslenskan efnahag sem Daninn ekki skilur. Bandaríska tímariti Forbes hefur birt lista yfir ríkustu menn heims í mörg ár. Íslendingur nú í fyrsta sinn á listanum, það Björgólfur Thor Björgólfsson sem metinn á 1,4 milljarða dollara og númer 488 á listanum. Björgólfur Thor Björgólfsson ríkari en Elísabet Bretlandsdrottning samkvæmt lista yfir ríkasta fólk Bretlands eyja. Forseti Íslands sagði á fundi sakfræðingafélagsins í dag fátt benda til annars en að útrás Íslendinga í viðskiptalífinu héldi áfram í framtíðinni, þjóðinni til velsældar. FL Group hefur samið kaup á Sterling flugfélaginu fyrir 15 milljarða króna. Umsvifin tvöfaldast við kaupin og verður velta rekstrarfélaga FL Group 100 milljarðar. Það má eiginlega segja að þetta sé svona fæðing á nýjum risa að einhverju leiti. Háskólinn í Reykjavík á að verða einn af framsæknustu háskólum Evrópu. Robert Westman reið á vaðið í dag og tilkynnti að hann myndi leggja skólanum til 1 milljarð króna. Eggert Magnússon hætti í dag sem stjórnarformaður enska knattspyrnuliðsins West Ham. Nú hefur Björgólfur keypt hlut Eggert svo á því félagi einn og sest í stól stjórnarformanns. Haft eftir talsmanni félagsins að Björgólfur leggi nú 4 milljarða króna eða 30 milljónir punda í félagið, en það mjög skuldsett. Björgólfur Thor Björgólfsson hefur fest kaup á einkaþotu sem talin kosta 1 milljarð króna og tekur 14 í sæti. Björgólfur sem ferðast mikið í viðskiptaerindum hyggst með þessu spara tíma og vinna borð. Sigurður Helgason, fyrirverandi forstjóri flugliða, fær meira en 160 milljónir króna samkvæmt starfslokasamningi og Ragnhildur Geirsdóttir, forstjóri FL Group, 130 milljónir króna. Samningar Ragnhildar og Sigurðar hljóta að teljast þeir dýrustu sem gerðir hafa verið á Íslandi. Fréttastofu hefur ekki tekist að ná tali af Ragnhildi Geirsdóttur síðan hún lét af starfi. En er það verið að borga fólkinu fyrir að þegja? Nei, það er ekki verið að borga fólkinu fyrir að þegja. Starfslokasamningur Bjarna Ármannssonar sem lét af störfum sem forstjóri Glitnis í gær er talin nema 8 til 900 milljónum króna. Þeir eru líklega hæstu upphæðir sem greiddar hafa verið við starfslok hér á landi. Lárus Velding, forstjóri Glitnis, fékk 300 milljóna króna eingreiðslu þegar hann réð sig til bankans á vormánuðum í fyrra. Fyrir utan 300 milljónirnar sem Lárus Velding fékk þegar hann réði sig til Glitnis, fékk hann 76 milljónir króna í laun eða 9,5 milljóna á mánuði.
En það eru fleiri forstjórar sem gerðu það gott. Ágúst Guðmundsson forstjóri Bakkavarar fékk 130 milljónir króna í laun í fyrra. Sigurður Einarsson stjórnarformaður Kaupþings fékk 140 milljónir í sinn hlut á síðasta ári en Hreiðar Már Sigurðsson forstjóri 110 milljónir. Frjáls Verslun hefur útnefnt Sigurð Einarsson stjórnarformann KB banka og Hreiðar Már Sigurðsson forstjóra bankans menn ársins 2005. Heiðurinn hljóta þeir meðal annars fyrir framúðskarandi hæfni við rekstur bankans og stækkun og frumkvöðla starfi útrás íslenskrar bankaþjónustu. Stórstirnið Elton John kom sérstaklega hingað til lands í gærkvöldi til að syngja nokkur lög í 600 manna afmælisveislu Ólafs Ólafssonar, stjórnarformanns Samskipa. Mikið stóð til hjá Ólafi Ólafssyni í gær því strax morguninn tilkynntu hann og kona hans Ingibjörg Kristjánsdóttir að þau höfðu stofnað velgerðarsjóð með 1 milljarðs króna framlagi. Búist er við að árlegt framlag úr sjóðnum nemi 100 til 150 milljónum ári. Einhver kynna segja að óheppilegt hefði verið að tilkynna þennan sama dag alltaf 150 milljóna króna árlegt framlag til þarfra velgerðamála og verja jafnvel hátt upp í þá upphæð í veislukostnað á einu kvöldi. Tom Jones söng mörglög í nýjársfagnaði Íslendinga sem haldin var í Lundunum síðastliðið laugardagskvöld. Ýmsir framámenn í viðskiptalífinu voru meðal gesta, svo sem Bakkabræðurnir Ágúst og Lýður Guðmundssynir, Björgólfur Thor Björgólfsson frá Landsbanka og Novator, Jón Ásgeir Jóhannesson Baugi og Sigurður Einarsson og Hreiðar Már Sigurðsson frá KB banka, svo og Hannes Márason frá FL Group, svo nokkrir séu nefndir. Einnig heiðraði menntamálaráðherra Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir veislugesti með nærveru sinni. En annars bar Ármann Þorvaldsson sjálfur allan kostnað af veislunni. Stærsta viðskiptablað Svía segir að hætta sé á hruni í kauphöllinni Reykjavík vegna mikilla skulda íslenskra stórfyrirtækja. Það er engin sérstök ástæða til þess að búast við einhverju hruni núna. Mér finnst þetta nú vera óvönduð umfjöllun og ekki mikið markaði takandi.